Ko'ág̃a ñahendúta Ñandejára Jesucristo rekove ha hemimbo'e San Mateo omombe'uháicha. Upéi, Jesús he'i hemimbo'ekuérape ojupi hag̃ua peteĩ kanóape ha ohasa hag̃ua henonderã ymbo'ypýre. Upe aja ha'e he'íta opavavépe oho hag̃ua hógape. Omondopa rire opavavépe hógape, Jesús ojupi peteĩ yvytýpe oñembo'e hag̃ua ha'eñoháme. Pyhare og̃uahẽvo, Jesús oĩ gueteri upépe ha'eño. Pe kanóa katu ohupytýma pe y mbyte rupi. Pe y pochy katu oñenupã pe kanóa tĩre, ohovaitígui ohóvo hikuái yvytu. Ha ko'ẽmbotávo, Jesús oñemboja hendapekuéra oguatahápe pe y apére. Hemimbo'ekuéra katu ohechávo chupe oguatáva ohóvo y apére tuicha oñemondýi, ha okyhyjégui osapukái. Póra niko upéva! Jesús katu oñe'ẽ chupekuéra ha he'i, Chénteko, ani pekyhyje. Upépe Pedro oñe'ẽ chupe ha he'i, Che Jára, nde ramo añete eheja chéve taha ne rendápe y apére. Jesús he'i chupe, Eju. Upévo Pedro oguejy pe kanóagui ha oñepyrũ oguata pe y apére, ohóvo Jesús rendápe. Oñandúvo pe yvytu ratã katu okyhyje ha oñepyrũ ho'uguy. Upépe hatã osapukái, Che Jára, che pytyvõke! Upévo Jesús ipojái ipóre ha he'i chupe, Rejeroviaeterei ra'e, mba'ére piko ndepy'amokõi reguata hag̃ua? Ha'ekuéra ojupívo pe kanóape opi pe yvytu. Ha umi oĩ va'ekue pe kanóape oñesũmba Jesús rendondépe, ha he'i chupe, Nde niko añete Tupã Ra'y. Ñandejára Jesucristo ñe'ẽ, Ñandejára Jesucristo ndéve romomba'e guasu. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.